Oke, kita lanjut lagi pagi hari ini. Ya, teman-teman. Pagi hari ini kita melanjutkan memberikan minuman air. Memberikan minuman ayam ya, teman-teman. Dan di sini sudah ada obat-obatan untuk mengatasi kondisi ayam yang sedang mengalami kesehatan yang tidak tidak memungkinkan. Oleh karena itu kita harus persiapkan obatnya dulu, teman-teman, biar kondisi ayam itu makin sehat, makin bagus, dan kualitasnya keren, teman-teman. Video kali ini saya membagikan yang memberikan obat ayam itu yang kontan, benar-benar ini, teman-teman. Saya udah pengalaman saya, dan di sini sudah ada tetraklor. Ini isinya 300 kapsul. Dan sini ada lagi trimisin. Di sini, teman-teman, saya memberikan itu dengan air. Di sini sudah ada botol minuman ukuran 2 liter kali ya, ini, teman-teman. Dan di sini kita sudah siapkan airnya. Air itu harus benar-benar bersih ya, teman-teman. Jauhkan dari virus-virus itu dengan air yang mengalir, air yang harus benar-benar bersih ya, teman-teman. Di sini ada sudah tertulis memang kiri itu hanya untuk mencuci dan kanan itu hanya untuk memberi minum. Dan air itu harus benar-benar bersih ya, teman-teman. Dan juga pada botol-botolnya ini harus dicuci, harus dibersihin. Sudah disediakan ini apanya ya, teman-teman, busanya, supaya kita harus membersihkan dengan cara yang bagus. Di sini ada sudah saya sediakan obatnya. Dan ukuran di sini, teman-teman, saya itu memberikan trimijin itu 1 botol 4 biji ya, teman-teman. Dan tetraklor itu ada 8 isinya itu 8. Kita kasih 1 botol itu 4 trimijin, 8 tetraklor. Di sini saya sudah campurkan dan seperti ini nih hasilnya ya, teman-teman. Hasilnya seperti ini, merah agak. Jadi untuk mengatasi kondisi ayam yang ngorok, yang sesak napas, harus kita memberikan obat ya, teman-teman. Kita campurkan dengan air. Bisa juga kita memberikan langsung, nggak perlu pakai air, bisa ya, teman-teman. Nah, kita campur trimijin sama tetraklor. Ada doxypet, ini sama juga obat ngorok ya, teman-teman, untuk mengatasi gangguan pernapasan ayam, teman-teman. Jadi perlu kita harus rutin untuk memberikan pengobatan ayam. Di sini aturan pakainya ini, teman-teman. Aturan pakainya itu sampai umuran 4 minggu ya, teman. Sehari 1 kali isi 1 atau per 2 kapsul. Jadi umuran sampai 4 minggu itu sehari 2 kali isi 1 per 2 kapsul ya, teman-teman. Jangan lupa ya untuk diberikan ya, teman-teman. Obat hanya untuk hewan dengan resep dokter ya, teman-teman. Jadi di video kali ini, teman-teman, harus ini ya, menjaga kondisi fisik ayam. Perlu kita merawat ayam itu dengan benar. Oleh karena itu kita harus memberikan pengobatan ayam itu agar ayam itu makin sehat, makin bagus, kualitasnya bagus. Dan di sini saya kasih keluar dulu ya, teman-teman, biar mereka merasakan udara yang bagus di luar. Sini saya keluarin dulu ayamnya. Ayamnya itu benar-benar sehat ya, teman-teman. Kita harus menjaga kondisi ayam terus ya, teman-teman, supaya ayamnya itu bagus-bagus, ayamnya itu makin sehat. Oke, kita tahu ya, teman-teman. Ya, seperti inilah bosku. Saya hanya membagikan sedikit pengalaman saya ya, teman-teman. Kalaupun teman-teman yang suka piara ternak-ternak ayam begitu, ya bisa membantu sedikit lah, teman-teman. Nah, di sini saya sudah sediakan obatnya dan saya sudah sediakan makanannya, obat-obatannya, minum-minumannya. Untuk ayam umuran yang masih belum sampai 1 bulan, yang masih kecil-kecil, teman-teman, untuk mempercepat pertumbuhan ayam dan untuk menstabilkan pernapasan ayam, anak-anak ayam itu, kita sudah sediakan Vitacix. Ini khusus anak-anak ayam ya, teman-teman. Dan di sini sudah disediakan botolnya. Di sini kita sudah campurkan dengan airnya. Di sini harus
kita harus benar-benar bersihkan botolnya agar kita terjaga dari virus-virus ayam ya teman-teman. Wah, sini kita lihat ayam yang diberikan VitaChik itu seperti apa. Nah, di sini ada anak-anak ayam yang kita berikan minuman itu sertain dengan VitaChik agar kita menjaga kondisi ayam yang bagus, melancarkan pernafasan, melancarkan pertumbuhan ayam yang bagus, dan kualitas ayam yang bagus, dan merasakan kesehatan ayam yang bagus teman-teman. Nah, di sini melakukan pembersihan kandang. Ini security ya teman-teman. Ini security ya teman-teman. Nggak apa-apa lah, sekali-sekali dia bersih kandang dulu teman-teman. Aduh, sialan anjir. Sini ada ayam ya, banyak sekali ya teman-teman. Ayamnya banyak banget teman-teman. Ntar kita memberikan obatan itu. Sini masih saya belum keluarin yang lain ya teman-teman. Oke. Video kali ini saya akan membagikan sedikit pengalaman saya teman-teman. Hari ini kita memberikan pengobatan ayam. Ini untuk ini ya teman-teman, seminggu 2 kali. Seminggu 2 kali memberikan obat, ada tetra, ada termicin, ada doxipet. Dan di sini ada vitamin ayam. Oke, yang teman-teman kalau ada punya ayam yang nggak punya bulu apa rontok-rontok bulunya itu, untuk mempercepat bulunya itu kita memberikan minyak ikan teman-teman. Nah, di sini ada minyak ikan nih. Saya sudah siapkan minyak ikan itu sebotol. Di sini saya pakai botol tetrakolore ya, supaya untuk menjaga dari angin-angin tidak masukin angin, jadi saya masukin ke botol ini ya teman-teman. Untuk menjaga kondisi ayam itu kita harus rutin memberi minyak ikan. Sini ada minyak ikan ya teman-teman. Oke, di video kali ini cukup dulu kali ini, nanti kita lanjut lagi ya teman-teman. Perlu kita menjaga kondisi ayam. Di sini kita sudah sediakan air yang bersih. Sini sudah hasilnya yang saya isi tadi ya teman-teman. Nah, satu botol ini 8 tetraklor dan 4 rimijin. Nah, di sini kita juga bisa memberikan untuk langsung, tidak perlu untuk dikasih air, bisa juga ya teman-teman. Nah, di sini seperti ini. Perlu ya teman-teman, harus kita harus menjaga kondisi ayam yang bagus. Nah, supaya terjauh dari virus-virus, ayam itu bagus. Ayam itu merah merona, menjaga kesehatan yang bagus. Untuk teman-teman yang mempunyai ternak ayam maupun ayam kampung ataupun ayam dari di sini kita ini ayamnya impornya itu ayam dari Thailand itu ya teman-teman. Jadi ya kita perlu itu menjaga kesehatan benar-benar ayam itu ya teman-teman, agar kita bisa memperoleh hasil yang baik ya teman-teman, untuk memberikan yang terbaik buat teman-teman yang berminat ke Sangop Farm. Begitulah kita kira-kira ya teman-teman. Tolong ya, ini saya hanya cuma sekedar mengambil sedikit ya teman-teman. Kalau ada kesalahan dari saya mohon dimaafkan teman-teman. Siap, laksanakan. Diberikan airnya, kita isi lagi teman-teman. Oke, sampai di video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan tulis komentar apa yang Anda. Ya oke, sampai di video kali ini teman-teman. Terima kasih.